Hildur, Íslandsmeistari, besti leikmaður, úrslita keppninar og hvað? Vinsælasta stelpan á ballinu væntanlega? Já, alltaf ekki, nei, það er, ég veit ekki hvað ég segi, þetta bara æðislegt, æðislegt dagur og ég fann það strax í morgun að þetta yrði flottu dagur. Smá pressa, þú veist, Páll Óskar að performera og fullt hús og við höfum alveg séð það í íslenska boltanum áður að þegar bikarinn kemur í hús að þá heimaliðið kannski að koksa, en þið stóðu þetta af ykkur? Já, en ég meina, við hittum ekki körfinn í fyrirháleik, en ég segi það ekki að við vissum að Páll Óskar kæmi hérna fljúandi að syngja fyrir okkur og ég veit ekki, mann þykir bara vænt um þetta að sjá, þú veist, umgjörina fólk, frábær fólk sem eru að vinna henni kringum okkur, þú veist, já, umgjörin kringum þessa leiki, þetta er bara til fyrirmyndar inn í hólminum og bara æðislegt að landa svona titli fyrir framan og fyrir með öllu þessi fólki, myndi ég segja. Allir hólmar eiga þessa titla með okkur. Kannski eitt að lokum á hann hleypuður í fögnuðum með stelpunum, það sem einkenni veturinn, að hann var svolítið brösugur. Já, veturinn, við endum langt efstar. Þannig að það var ekki áfallalaust? Nei, við hrundum hana niður í úrslitakeppni. Þannig að það endaði að við erum að spila hana nokkuð margar, 40 mínútur, alla leikina. Ég held að sé vera að kalla þig. Já, ég veit að. Hildur, til hamingju. Já, takk fyrir, takk. Já.